Vhaṱaleli vhoṱhe na vhathetshelesi vhoṱhe na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nga swonda heino ri khou ri rise phanḓa fhungo ḽe ra ḽi thoma nga swonda yo fhelaho ḽine ḽa ri tshivhi tshau tshi ḓo u wana. Kha ri ḓo vhala hafha kha Vhagalata ya 51 ri vhale ndima ya 52, Vhagalata 6 verse 7 i ri ni songo ḓifhura, Mudzimu ha tambiwi ngae, muthu u kaṋa tshenetsho tshine a zwala. Muthu u kaṋa tshenetsho tshine a zwala. Hangini kha bugu ya Ezekiel ndima ya 53 18 verse 4 i ri onoyo ane a ita tshivhi u ḓo lovha nga tshenetsho tshivhi tshawe. Muya une wa ita tshivhi u ḓo lovha. Ro sumbedzisana hafha vhege yo fhelaho zwa uri hu na mafhungo ane vhathu vha khou a amba a uri a hu tshena u lovha, naho wa tshinya wa itisa hani, naho wa ita zwivhi nga nḓila ḓe, a hu tshena tshithu tshine tsha ḓo u dina, ngauri Murena Jesu Kristo vho ri fela, nga u ralo nga u ralo. Vhathetshelesi, nṋe nda ni sumbedza zwa uri a thi athu ṱangana nazwo kha dzibivhili dzine nda vha nadzo. Zwo ndo ndi khou ri ṋamusi ri to thoma haningei murahu kha Genesi, ri ṱuwe na mafhungo ashu u vhuya u swika ri tshi ya mafhedziseloni, ri vhone vhathu vhe vha kaṋa zwe vha zwala, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu u kaṋa zwenezwo zwine a zwala, kana tshivhi tshau tshi ḓo u wana. Ri tshi khou tou thoma haningei mathomoni kha bugu ya Genesi, vho Adamu na vho Efa, Mudzimu vha vhudza zwa uri hafha tsimuni ya Edeni ḽani mitshelo yoṱhe ine na funa, mara ni songo ḽa mitshelo ya houḽa muri wo ṱalukanya vhuḓi na vhuvhi, ngauri na u ḽa ni ḓo fa. Ni ḓo fa. Ya tshikhuwa ya to zwi khwaṱhisa ri ya ri zwa vhukuma. Mara Sathane a tshi vho ḓa a kha ṋowa uri arali na ḽa a ni nga fi zwa vhukuma. Thetshelesi na muṱaleli, havha vha Adamu na Efa vha mbo ḓi, vho Efa vha mbo ḓi dzhia ḽeḽo fhungo vha tenda zwa uri u sa pfa Mudzimu a zwi kaṋisi tshithu tsho u vhifha. Vho Efa vha dzhia ḽiga ngauri muthu o sikiwa a iwa u nanga, vha nanga zwa uri vhone a vha nga itiwi tshithu. Hezwo zwine Sathane a khou amba ndi zwone zwine zwa vha ngoho, Mudzimu u khou zwifha. Nṋe ri tshi vhala Bivhili ri vhudza zwa uri Mudzimu ndi wa ngoho, God is true. Mudzimu ndi wa ngoho, ha pfi na fhungo ḽawe ndi ḽa ngoho. Mara vho Efa vha dzhia ḽiga ḽa u tenda uri a huna tshithu, a hu nga itei tshithu. Zwino kha ri vhone uri tshivhi tshenetsho tsho sa pfa Mudzimu tsho ḓisa mini. Mudzimu uri ni ḓo fa zwa vhukuma, you will surely die. Ri tshi vho sedza hanefhaḽa ri vho vhona zwa uri mafhungo a u fa o mbo ḓi thoma. Arali hu si u waniwa nga tshivhi tshau, nṋe kha ndi vhudziwe zwa uri izwo zwithu ndi mini. Vho Adamu na vho Efa vho nanga u sa pfa Mudzimu, vha kaṋa lufu lwo luya lwe Mudzimu a lu amba. Lufu lu khou amba, lu khou ambiwa nga nḓila mbili, ndi u fa muyani wau, zwine zwa amba u fhandekana na Mudzimu, na u fa honoho ha muya wau u tshi bva kha ṋama yau. Hezwo zwithu zwo vha zwi si pulani ya Mudzimu. Ri khou zwi kaṋa ṋamusi ngauri vho Adamu na vho Efa vho dzhia ḽiga ḽo sa pfa Mudzimu, vha ḓisa lufu lwe Mudzimu a tshi sika o vha a songo lu dzudzanya. Uri kha ri ite vhathu tshifanyiso tshashu vhane vha nga riṋe. Zwino Mudzimu ha fi ni? Mudzimu ha nga fi. Mudzimu ha fi. Zwino riṋe ri vho fa nga mulandu ri khou kaṋa u sa pfa ha vho Adamu na vho Efa, kana vho Efa na vho Adamu, ngori zwo thoma na vho Efa. Khonani dzanga, Bivhilini muthu u kaṋa zwenezwo zwe a zwala. Tshithu tsha vhuvhili, ri khou vhona ṅwana wavho wa tanzhe Kaini. Kaini u ṱuwa na Abele vha yo ṋekedza zwidzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Kaini tshidzimu tshawe Mudzimu a si tshi takalele, a takalela tshidzimu tsha Abele. Bivhili i ri hezwo zwithu zwa sinyuwisa Kaini nga nḓila khulwane. O no sinyuwa o ralo, Bivhili ya Mudzimu i sumbedza uri a vho sinyutshela murathu wawe Abele a si na mulandu. Ni songo hangwa vhaṱaleli na vhathetshelesi uri Abele o vha a songo tou kongona Mudzimu a ri vha songo takalela tshidzimu tsha mukomana wanga. Ene o to ṋekedza madzhivhulo kana zwithu zwavhuḓi vhuḓi kha thakha yawe. Kaini a soko dzhia zwezwe ṱhoho yawe ya muvhudza. Mudzimu a si takalela zwi vhona zwori Kaini hambei phanḓa, a si nṋe number 1 kha vhutshilo ha mutukana. Mara hoyu murathu wa hone u vhuya u dzhia zwo nonaho afha nṋe, u khou ri vhone Mudzimu vha namba 1 vha fhira nṋe muṋe wazwo. Mara Bivhili ya Mudzimu iri Kaini a vho vutshela Abele a mu vhulaha. Khonani dzanga, Kaini o vho ḓi dzulela haya na vhabebi vhawe zwi tshi khou ḓivhalea. Mara o ri u vhulaya murathu wawe, Bivhili ya Mudzimu iri a vha a tshi khou ṱoḓa muthu ane a nga mu vhulaha. Ndi uri a pfa na mulandu wo pfa uri kha ndi tou fa ndo vhulaya murathu wanga. Nga iṅwe nḓila Bivhili ya Mudzimu i sumbedza zwori a shanduka u vha mutendeleki, hu pfi a tendeleka na shango a si na mulalo, a sa ḓivhi uri a to ḓi ita hani. A ṱuwa hayani hu re na tsireledzo na vhududo na vhabebi na zwoṱhe, a ya dzula a tambula shangoni, a hwaliwa nga muya wa mutendeleki. Nga tshikhuwa iri was a vagabond. Vagabond ndi muthu a si na vhudzulo, ndi muthu a si na haya. Kaini a xeletshelwa nga vhuhaya na vhududo ha muṱani na vhabebi nga mulandu wa u vhulaya murathu wawe. Tshivhi tshawe tsha muwana, a kaṋa zwe a zwala. Vha vhuraru ri khou vhona Farao. Farao o ḓo vhulaha vhana o no pfa mafhungo a uri kha vhana havha hu na muṅwe ane a ḓo vha khosi. Farao a vhulaya vhana na vha si na mulandu u swika Mudzimu a tshi ḓi dzumbela Mushe, a mu dzumba hafhaḽani ṱhangani nga kha vhabebi vhawe na khaladzi yawe. Farao o a vhulaekanya vhana vhoṱhe vha vhatukana, a ḓiphina a wana uri ene a tshi khou vhulaha a huna tshine tsha khou mu ita, a huna a no khou mu ita tshithu, nahone a nga itwa tshithu ḓe nga nnyi, ngauri nga tshifhinga tshetsho Farao o vha ene khosi ino vhusa ḽifhasi ḽoṱhe. A vhona zwori a huna ane a nga mu ita tshithu. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza zwa uri o no ṱhupha na Vhaisiraele vhenevho a vha ita phuli dzawe lwa miṅwaha minzhi minzhi. Farao a pfa uri ene a nga zwi ita, huna na nga mu ita tshithu, huna na nga mu thivhela. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri o no tevhela Vhaisiraele vha swika hafhaḽa lwanzheni lutswuku. Bivhili ya Mudzimu i ri Vhaisiraele vho no dzhena vha tshi khou tshimbila ho omaho he Mudzimu a vha vulela uri vha tshimbile lwanzheni, hu pfi lwa ita thavha ya maḓi nga hafha na thavha ya maḓi nga hafha, hafha vhukati ha oma. Mudzimu wa ṱaḓulu a zwi ita uri vhana vhawe vha fhire hu si na kakarakakara. Vhagipita hu pfi vha ḓa, ha ḓa mmbi yone ya nṱhesa, ya yone mmbi ya khwinesa kha dzimbi dzawe dzoṱhe Farao. Vha dzhena nga ngomu lwanzheni, hu pfi vho no vha vhukati, Vhaisiraele vha tshi khou bva nga ngeini seli vha tshi khou dzhena kha ḽa Kanana, Vhaegipita vha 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 hone vhukati ha lwanzhe. Vha hanefho vhukati ha lwanzhe nga dzigariki dzavho zwi tshi khou ḓivhalea, vha tshi to ḓivha uri a huna na iṅwe nḓila, heyi gogo ḽoṱhe heḽi ri khou ḽi fara ra vha humisela murahu Egipita. Mara Mudzimu wa ṱaḓulu a zwi vhona zwori Farao o tshinya, Farao ya nkolela. Farao u vhona uri ha a huna Mudzimu, ni Mudzimu ndi ene, ende a huna ane a nga lamulela havha vhathu. Mudzimu wa ṱaḓulu ri Mushe, imisani lubaḓa lwaṋu futhi. Vhaegipita vha vhukatikati ha lwanzhe, vha vhukatikati ha lwanzhe havha maswole a hone, nahone Bivhili ri vha vhone the best, vha vhone maswole a khwine. Mushe a tshi to imisa lubaḓa, haḽa maḓi o ta thavha nga hafha na hafha, a mbo ḓi ṱangana vhukati, ha fa maḓana na maḓana na mathauzene na mathauzene kana zwigidi na zwigidi zwa maswole. Why? Vho kaṋa zwe vha vha vho zwala. Farao o kaṋa zwe a zwala, tshivhi tshawe tsho mu wana. Tsha vhuṋa, ri khou vhona mufumakadzi vho Jezebele. Mufumakadzi vho Jezebele ndi musadzi wavho Ahaba. Havha mufumakadzi vho ḓa vha tshi bva shangoni ḽa havho, vha tshi bva vha shangoni ḽavho vha ḓa na vhutendi ha shango ḽa havho ha Baali. Vha khou swika hafha Isiraele vha wana hu na Mudzimu Jehova. Vhone vha tshi swika vha ḓivhadza kana vha bveledza vhutendi havho ha Tshibali. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri Vhaisiraele vhanzhi vha bva kha vhutendi ha Isiraele ha Mudzimu Jehova vha ya vha tevhela Baali. Iḓani humbula zwiḽa Elijah a tshi yo dzhia vhukando ho ulwa na vhutendi hono ha Baali, a tshi vhulaya vhafunzi vha hone vha 450, 450. Arali kereke ya tou vha na vhafunzi vho no swika 450, zwi amba uri kereke ndi khulu nga maanḓa. Havha mufumakadzi vha pfa uri vhone futhi a huna tshine vha khou ita, nahone a huna ane a nga vha ita tshithu. Ḽiṅwe ḓuvha vha musanda vho Ahaba vha vhuya vha songo takala hayani, Hu pfi mufumakadzi a vhudzisa uri na mulandu ndi mini muṋe wanga vha tshi vhonala vha si na dakalo zwa itisa hani. Ndi vhona unga vho Ahaba sa munna muṅwe na muṅwe vha thoma nga musi ngo zwi dzumba henefhaḽa, mara vha khou ḓilidza tsangwa vha tshi dzungudza ṱhoho. Mufumakadzi a ri papa ndi mini, hu pfi yo tshinyala mini? Vha mbo ḓi amba vha ri ha ndo vha ndi khou amba na hoyu Nabothe, ndi khou mu vhudza zwo ri kha ri tshintshane dzitsimu, ene a dzhie heiḽa yange ri fhasi muṱangani hangei, nṋe ndi dzhie hei ri afha tsini na musanda ine ya vha ya hawe. Nabothe a hana a ri zwi nga si konadzee ngauri heyi tsimu nṋe a si yanga, ndi ifa ḽa muṱa, zwino ndi nga si kone u dzhia ifa ḽa muṱa musanda nda fha vhone. Na nṋe a si yanga ndi ya muṱa. Hu pfi zwino vho Jesebele vha ri zwino vhone vha khou dinwa nga mini, heyo tsimu nṋe ndi ḓo vha fha. Vho Ahaba vha mangala uri u ḓo mpha hani mufumakadzi wanga i si yanga, i si yawe. Bivhili ya Mudzimu ri ambo ḓi dzudzanya a ita zwori Nabothe a vhulawe. Ndi tshiṱori tshilapfu ndi khou shavha u dzhia tshifhinga. Nabothe a vhulawa, vho a mufumakadzi vho Jesebele vha tshi khou pfa uri ahuna nanga vha ita tshithu, nanga tshivhi tshenetsho tsho ḓisa vhutendi vhusili ha kha Vhaisiraele, nahone no vhulaya mulanda wa Mudzimu vho Nabothe vha sina tshe vha tshinya. Bivhili ya Mudzimu ri a takuwa munna wa Mudzimu a swika ri vhone mufumakadzi vha musanda vhone vhakoma khou nyaka u vha ḓivhadza zwori vhone a vha nga ḓo tou fa, vha ḓo tou ḽiwa nga mmbya vha tshi khou tshila. Ndi vhona ngo ravhala musadzi vho sea nga maanḓa uri hai nda ḽiwa nga mmbya, hu na nngwa dzi no ḽa vhathu thi dzi tou luma fhedzi. Mara Bivhili ya Mudzimu ri vho Jesebele khonani dzanga vha ya vha ḓuvha ḽe vha fa, hu pfi vho vha vha khou tshimbila badani, dzinngwa dza ḓoroboni yeneyo henefho muḓini u re na nngwa iṅwe, nngwa iṅwe na iṅwe ya bva muḓini wayo dza ḓa dza tshiṱaraṱa dza gidimedza vhaḽa mufumakadzi. Bivhili i ri dza vhaḽa, not u vha lumani, dza vhaḽa. Hu pfi dza tou sia ṱhoho uri zwi vhe na vhuṱanzi uri haya marambo ndi ya mufumakadzi vhakoma vho Jesebele. Mulandu vho Jesebele vho waniwa nga tshivhi tshavho, vho kanḓa vho vha khou kanḓa zwe vha zwala. Thetshelesi tshithu tsha vhuṱanu, muthu wa vhuṱanu we a ṱangana nazwo ndi hoyu Gehasi. Gehasi ndi u shumisana na vhafunzi vho Elisha. Ndi ene mufara Bivhili, ndi ene wa tsini tsini, u shuma navho huṅwe na huṅwe vho Elisha vha ya hone u vha a hone henefho. Hu takuwa Naemani shangoni ḽawe ḽa Siria u na mapele, a tshi ḓa afha nga nḓila ine Mudzimu a zwi ita ngaho, vho Elisha vha ita zwori a fhole mapele awe. O no fhela mapele u khou bvisa masaga a dzi tshelede. Bivhili ya Mudzimu i ri muporofita vho Elisha vha hana vha ri no, u songo mbadela, tshimbila humele shangoni ḽawo wo fhola wo ralo. Hu pfi a na lukanda lu no tonga lwa ṅwana, mapele o ngalangala. Gehasi a tshi vhona hu khou ṱuwa tshelede, hu pfi vhono vha kule a mbo ḓi ṋenga vha tevhela swika ri vhiwe ni kha ḓi tou bvo ṱuwa, sorry mani. Ho mbo ḓi swika vhaeni. Vha tshi swika vhaeni zwino vhafunzi hangeni muporofita vho nthuma zwori hani soko ri fha zwisagana nyana ri rengele vhaeni zwiḽiwa, ndi lugwadanyana lwa vhathu vho swikaho. A tshi khou swifha vho Naemani vha ri dzhiani yoṱhe, nahone nṋe ro vha ri khou ḓi nyago vhafha vhafunzi vha to hana. A kumba heiḽa tshelede khonani dzanga a tshi vhuya mulanda wa Mudzimu vha musa uri Gehasi nṋe ni no vha ni gai zwino ndi khou ni ṱoḓa ni sa ni vhoni. Gehasi a zwifha ri nṋe ndo vha ndi hone henefha, hai ndo vha ndi hone, vha khou nṱoḓelani, a kanganyedza. Vha mbo ḓi ri inwi muya wanga wo tshimbila na muya waṋu, hezwi ḽa no tevhela vho Naemani hangeini na swika na zwifha na vha fhura tshelede, mapele e a vha khavho a khou ḓa kha inwi. Hezwi mulanda Mudzimu a to ralo, Gehasi a mbo ḓi wana o tshenuluwa nga mapele muvhili woṱhe. Why? O waniwa nga tshivhi tshawe ngori tshivhi tshawe tshi ḓo wana. O kanḓa zwe a zwala, a ḓelwa nga mapele a vho Naemani, a rongo pfa u fhola hawe, zwi amba uri u namba a fa nga mapele eneo. Gehasi mulanda wa Mudzimu we vha tshi ḓiphina a tshimbila na mulanda wa Mudzimu, a tshi ḽa zwine mulanda wa Mudzimu vha ḽa, a lala hodelani dze vha vha tshi lala khadzo. Zwa vhuṱanu na vhuthihi, vhatukana vhavhili khevha ndi vhana vha vhafunzi vho Eli, porofita vho Eli, vhana vhavhili ndi Hofuni na Finiasi. Hofuni na Finiasi, Bivhili ya Mudzimu i ri vhathu vho vha tshi ri vha khou ḓisa zwiṱhavhelo zwa Mudzimu hafha thembeleni. Hu pfi vhone vha mulayo wo vha u tshi ri hezwi muthu o no ṋekedza zwidzimu, ṋama yo salaho i fhani tshifhe na vhana vhawe vha ḓiḽele. Havha vhathu kana Bivhili ri muthu a tshi swika dziṋama dzedzo dzo nikela kha Mudzimu, upfi vha tshi ḓa na furogo ndapfu vha ṱhavha vha nanga thindi ine a vha funa. Hupfi muṋe wa hetsho tshidzimu a tshi ri ani thomi na imana ra ṋekedza Mudzimu zwo sala ri ḓo nifha, hupfi vharara vha khou tshinga ri ḓo dzhia zwoṱhe. Vha ḓiphina ngo ḽa dziṋama dza Mudzimu tshifhinga, Mudzimu ngo ndi wa tshilidzi a sa vha iti tshithu. Mara Bivhili ya Mudzimu iri vha tshi vha isa phanḓa vhaḽa vhatukana vha thoma u tzhipana na vhafumakadzi vho no shuma thembeleni, vha binya vhafumakadzi vho no shuma thembeleni, vha tshi to ḓiphina, vha tshi to nanga, vha tshi to khetha uri ṋamusi ndi tzhipa havhaḽa, ndi binya havhaḽa, ṋamusi ndi binya houḽani wo khwaṱha kana houḽa musekene. Ha vhatukana vha pfa zwori vha to vha vhone Mudzimu nga dzavho, a huna nanga vha ita tshithu. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Mudzimu a vusa nndwa, a vusa nndwa ya vha he a vha ho dzika hu si na nndwa, a vusa nndwa ha mbo ḓi takuwa maswina vha ḓa Isiraele. Hu pfi hu tshi khou lwiwa ha to vha to vhulawa vhenevha vhatukana vhavhili, Hofuni na Finiasi, nndwa ya mbo ḓi fhela. Mulandu vhatukana vho kanda zwe vha zwala, tshivhi tshavho tsho vha wana. Tshithu tsha vhuṱanu na vhuvhili, musanda vho Dafita, ri vhona munna wa Mudzimu, munna wo funa Mudzimu, munna wa dzithabelo, munna wa lutendo, munna ane a shumela Mudzimu. Mara ha swika tshifhinga tshe Dafita, Bivhili ya Mudzimu iri vhanna vho ṱuwa vho ya nndwani, ene a gonya ngeni nṱha upstairs, a haningei upfi a vhona mufumakadzi khouḽa hafhaḽa dzharaṱeni heiḽani a khou ṱamba e fhedzi. Bivhili ya Mudzimu ri o vha o naka nga maanḓa. Hoyu mufumakadzi nga mulandu wa lunako lwawe, vho Dafita vha vho mu emula, vha ya vha mu vhidzisa. Vho no mu vhidzisa vha a amba a ri, nṋe ndi mufumakadzi wavho Uria, munna wanga o ya nndwani na vhaṅwe, nga iṅwe nḓila u lwela vhone vha musanda vho sala vho lala fhano hayani, na riṋe vha vhafumakadzi. Zwino vha nga si kone u ita zwo to raloho kha nṋe. Bivhili ya Mudzimu i ri Dafita a kombetshedza a silingana a vhaḽa mufumakadzi. Bono ono silinga ngo ralo ngori dzinndwa dzo dzi tshi dzhia tshifhinga tshilapfu, miṅwedzi u tshi fhela wana a songo tshea maḓuvhana. A swika vha vhudza uri vhone nṋe abe ndo mbo ḓi gonya miri nga aḽa mafhungo e vhone vha ita heḽia ḓuvha. Hezwi vha khou mbona ndo ḓi hwala afha. Dafita a pfa o borea, o nyama, o silingea uri zwino uḽa munna a tshi vhuya shango ḽi tshi pfa uri nṋe ndo silinga, ndo binya mufumakadzi wa mulanda, vhathu vha ḓo tou ri mini na? Nṋe Dafita we nda vha ndi tshi funza uri wa mashudu ndi one a sa tshimbila o laiwa, vha a sa fari nḓila dza vhatshinyi, ndo no funza ngori nda dovha nda silinga ngo rali. Ndi a ita pulane Uria a vhulawa. Khonani dzanga, Dafita a ita tshivhi tsho vhulaya. Mara listen to this, ḽa Mudzimu ḽi sumbedza zwa uri Dafita ṅwana wawe Absalomo a mu ḓi mu vutshela, a mu dzhavhulela vhuhosi. Dafita a dovha a humela ḓakani ye a vha a tshi tshila hone a sathu vha khosi, a khou shavha khosi Saulo, zwino u khou shavha khosi Absalomo ṅwana wawe, a dovha a yo dzula ḓakani. Hu pfi heḽi dukana ḽo no dzhia vhuhosi, ḽa dovha ḽa dzhia vhafumakadzi vha khotsi ha iwa stadium, hu pfi ḽa swika ḽa ita zwa maṱudzi zwa vhudzekani na vhafumakadzi phanḓa ha tshitshavha. U to nyelisa khotsi a hone vha tshi ḓo zwi pfa uri houḽa mutukana o ngo dzhia vhuhosi, o dzhia na vhasadzi. Dafita mulandu wa Mudzimu, dzithabelo dzi gai? Jehova vha gai vhe vha ni lamulela kha tshivhingwi na ndau na Goliath? A zwi tsha shuma ngauri Dafita o dzhena zwivhini. Dafita o dzhena tshivhini. Pfula Mudzimu ḽi ri arali u zwivhini u tshi rabela thabelo yo i nengisa Mudzimu. Iḓani mmbudza ndi matabelo mangana no khou itiwa vhathu vho ḓidzima na musi vha songo ḓidzima, vha tshi khou rabela vha tshi ita no lila, hu tshi ambiwa na maṅwalo uri mara ipfi ḽa vhone baba ḽi ri hu tshi khou amba muita zwivhi, ane Bivhili ri arali wa u zwivhini u tshi rabela thabelo yo i nengisa Mudzimu. Mudzimu a sa vha pfe vho Dafita. Why? Vho Dafita, Jehova a tsha lwela, Jehova a tsha vha mulamuleli, Jehova a tsha vha mutsireledzi. Ha khona vho Dafita vho dzhena bulegeni. Yesaya uri tshanḓa tsha Jehova a si tshipfufhi tshine tsha nga kunda u ri lamulela. Dafita o dzhena fhethu hune tshanḓa tshavho Jehova tshi si kone u mu tevhela zwivhini, a ṱangana na ṱele ya mufuda wonoyo. Khonani dzanga, tshivhi tshau tshi ḓo u wana. Ya Dafita a tshi ita mafhungo e murangaphanḓa, e munna wa Mudzimu, a tshi imela Mudzimu man, ho vha hu sina o zwi vhonaho, mara a tshi vho kaṋa, o kaṋa vhathu vha khou zwi vhona. Vha nga tou vha vha songo ḓivha zwori Dafita ndi ngani khotsi ṅwana wawe mu vutshela a mu dzhiela na vhuhosi. Dafita we a kunda mahosi oṱhe, a sa fani na mutukana muṱukuṱuku ṅwana wa hone, a vha kunda vhoṱhe vho tingaho shango ḽa Isiraele. Mara ngauri Jehova vha vho tshi ima naye hafha, ngauri u eṱhe a to shavha shavha na ṅwana wawe. Why? Bivhili ya Mudzimu i ri ni songo vhuya na Mudzimu a tambiwi ngae ni. U ḓo kaṋa zwe wa zwala iwe. Tsha vhuṱanu na vhuraru, u vhona Goliathi a khou ḓa hafhaḽani. Bivhili ya Mudzimu ri a sema dzigomane dza Mudzimu, ngauri o vha sa ḓivhi Mudzimu. Jehova u ḓivha madzimu a hawe haningei shangoni ḽa hawe, ene u ḓivha zwezwo, hezwi zwa Mudzimu Jehova a zwi ḓivhi. A semana nga maṱamba, ḓiphina lwa maḓuvha 40 hu sina ana khou ita tshithu. Swika tshi bvelela mutukana muṱukuṱuku o no pfi Dafita, a mu kovhola nga tombo. Tombo pfi ḽa rwa ḽa dzhena kha panda, ḽa dzhena nga ngomu ṱhohoni vhuluvhini. No no vhona tombo ḽi no dzhena muthuni, ḽo to poswa, ndi gulu. Why zwo itea ngo ralo? Goliathi u khou kaṋa zwe a zwala. O vhudziwa zwa uri Mudzimu wa Isiraele u lwela avha vhathu, a zwi nyadza, a tamba ngazwo, a vhulawa nga mutukana muṱukuṱuku a si na tshigidi nga tombo so ḽa gatho. Gatho ḽa hone ḽi to posa tombo ḽa nga gulu, hu pfi ḽa ri u rwa ḽo dzhena nga ngomu ṱhohoni. Zwi a pfala uri na Mudzimu a dzhenelela henefhaḽa. Why? Goliathi u khou kaṋa zwe a zwala, a tshi nyadza Mudzimu Jehova, a tshi ri Jehova wa mini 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 mini, zwo itanta na sema na ḓiphina. Mara tshifhinga tsha khaṋo tshi swika, o wana a sa koni, a si na vhutinyelo, a fhedza ngo kaṋa. Kha ri ḓo vhona zwithu zwivhili zwo fhedzisela. Judas a rengisa Murena Jesu ya nga zwikwatinyana zwa 34 zwa 39. A vhona zwori ndo vha rengisa, vhafunzi vha ḓo nyitana. Ya ndo vha rengisa, ende ya ndo wana tshelede ine nga tshetsho tshifhinga vhe tshelede nnzhi. Khonani dzanga, ndi yo renga iṅwe sutu ine na vhafunzi a vha nayo. Ni a ri tshi amba vhaṅwe vhafunziwa ngongongo vha ḓo mangala nga maanḓa uri nṋe bra Judas, ya nṋe bra Ju kana Judas kana Judi, ya isutu ndo i wana gai? Vha ḓo mangala nga maanḓa. Ono ralo Bivhili ya Mudzimu ri zwo no tandavhuwa, zwo no petuluwa. Judasi ono vhona zwo vhifha, ngori o vha a khou humbula uri a zwi nga itei a tshi ita tshivhi tsha u rengisa vhafunzi vhawe. Bivhili ya Mudzimu i ri a ya fhedza ngo ḓinembeledza, a ya fhedza ngo ḓivhulaha. Judasi ndi mulanda wa Mudzimu we na shuma na tshimbila na Murena, na vhona maḓembe, na pfa mafhungo mahulu, na pfa mafhungo a ofhisaho, na vhona zwoṱhe zwoṱhe zwe Murena Jesu vha ita, na tou fa lufu lwa so. Ee, ngauri Judasi o vha ono dzhenwa nga Sathane. Ri tshi vhala Yohane 13 verse 2 i ri Sathane o vha ono dzhena nga ngomu hawe, u tou dzhena Sathane a dzhena a dzula a mu itisa zwenezwo. A zwino ha ngori o zwalai, u funa u kaṋa zwe a zwala. O fa lufu lu ofhisaho, hupfi a to ḓinembeledza a tshi wa luwani lwo luya lu re nnḓa muḓi wa Jerusalema. Hupfi thumbu yawe ya phamuwa, phosho ya hone ya pfara ḓoroboni yoṱhe ya Jerusalema. Ndi uri ari vhathu vha mangalo ndi bomo, na ngoho sathu vha na bomo, mara vhathu vha mangalo ho thuthuba mini, matsina ndi thumbu ya muthu. Ya Judas o xeletshelwa nga ḽiṱaḓulu a tsini tsini nga mulandu wa mini na wo funesa tshelede. Bivhili ri nahone o vha a tshi ita a tshi tswa heyi tshelede ya vha a tshi farisiwa sa treasurer, a tshi ita a tshi tswa. Murena vha tshi zwi ḓivha vha ḓifhumulela, vha mu litsha uri hoyu u ḓo kaṋa zwine a khou zwala hoyu. O fa lufu lu si lwavhuḓi, khonani dzanga. Tsho u fhedzisela khe itshi tshifhinga tsho ri sia, vho Anania na vho Safira vha ya vha rengisa tsimu. Vho vhona vhaṅwe vho ḓisa tshelede yoṱhe ya dzi property dze vha rengisa vha ḓisa nḓuni ya Mudzimu. Ndi a vhona vha khoḓiwa, vhone vha pfa uri na vhone vha na tsimu ine vha nga rengisa vha ḓisa tshelede. Mara Bivhili ri vha si tsha ḓisa yoṱhe, vho to langana vhone vhaṋe uri songo isa yoṱhe. Mara vha tshi swika kerekeni vho Anania vha munna vha khou vhudziwa tshelede ya tsimu ndi yeneyi fhedzi na ṱhani, uri hai vhafunzi ro sia iṅwe nyana, ri na ku project, ri na zwinyana zwine ra khou ṱoḓa u ita. Ro vhona uri ha ri ḓise hei, ha ro to sia ku percentage nyana ko uri ri renge miṅwe zwine ra khou ṱoḓa u ita. Ho vha sina na problem. Mara ambo ḓi zwifha, vha tshi zwifha vha ri ndi yeneyo fhedzi. A tshi ri ndi yeneyo fhedzi, muṋe wa Mudzimu Petro a ri ini ni nga to zwifhela Muya Mukhethwa na? Ni khou linga Muya Mukhethwa inwi? Hupfi pfa maipfi ane ambo ḓi lovha. Nga murahu nyana Bivhili ri nga murahu awara 3 hu khou swika mukegulu wa hone. Mukegulu tshelede ndi yene fhedzi, ngauri vho langana. Ha vhafunzi ndi yeneyo fhedzi, hu khou zwifhiwa, ambo ḓi wana ene ambo ḓi lovha. Khonani dzanga, ndi khou ni sumbedza zwithu zwe zwa itea kha Testamente ya kale na Testamente ntswa. A tho ngo amba zwoṱhe, ndi zwithu zwinzhi zwo iteaho Bivhilini zwa vhathu vha vhukuma. Bivhili ndo ni sumbedza uri hangeini kha Ezekiel 18:4 i ri ono muya ono wa ita tshivhi u ḓo fa. Havha vhathu vhoṱhe vho ṱangana na tele nga mulandu wa mini? Wori vho dzhena zwivhini vha tshi zwi ḓivha uri this is wrong, hezwi zwi zwo khakhea, hezwi zwo khakhea, mara vha zwi ita. Ende ri kha ḓivha na vhathu vha no khou ita ngoralo na ṋamusi nga ngomu dzikerekeni dzashu. Vhaṅwe vha hone ndi riṋe vhafunzi, wa wana u khou ita zwo khakheaho u tshi zwi ḓivha uri a zwi right, mara wa zwi ita. Tshivhi tshau tshi ḓo u wana. Nṋe ndo ri ri dovhe ri eletshedzane nga ha mafhungo. Tshivhi tshau tshi a u wana. Muthu u kaṋa zwe a zwala ene muṋe. I ri ndi ite thabelo. Baba washu, na nga matshelo na ḓuvha ḽe lino ndo ri ndi sumbedze vhathu vhavho ri sa sokou ri tshivhi tshao tshi ḓo u wana, ri si vha sumbedze zwi gai Bivhilini, ndi vhonyi vho waniwaho. Ndo tou ṱumbula vhenevha, ndi vhanzhi vhe vha waniwa nga zwivhi zwavho. U rabela Papa tshivhidzo tshavho, vhatendi vhoṱhe, uri Mudzimu kha vha ri thuse ri vhone ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muthu o no ofha Mudzimu u dzulela kule na zwivhi. Nṋe ri ofhe vhone Mudzimu, ri hulise vhone Mudzimu, ri pfe vhone Mudzimu. Zwiḓuvhanyana zwine ra vha nazwo fhano shangoni zwi tshi ri khebu zwi tshi fhela, ri wanale ri si na mulandu phanḓa ha Musiki. Nṱhani ha uri muthu a kuvhanganye shango ḽoṱhe, Murena vha ri naho muthu a nga kuvhanganya shango ḽoṱhe, man a tshi fa u ḓo tou itani musi muya wawe u na mulandu? U ḓo bvisa mini tsho rengulula muya wawe? Papa, hu vha hu sina. No ri khou humbela dzina ḽa Yesu uri vha ri thuse dedi nga muya wavho na nga fhungo ḽavho, u pfa vhone no tshilela vhone, ri tshi bva fhano shangoni kha nga nḓila ya lufu ri vhe ri tshi khou vhuya hayani. Nga dzina ḽa Kristo Jesu ndi a rabela. Arali vho ṱalela heyi tshumelo vha sathu ṱanganedza Murena Jesu vha tshidziwa, vha nga rabela thabelo ye vha tshidziwa, zwivhi zwe vhone vha ita uri zwi si vha wane hu shavheliwa kha Yesu. Kha vha ri Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo pfa fhungo ḽavho, ndo vula mbilu yanga, ndi khou vha ṱanganedza sa Murena na Mutshidzi wa muya wanga. Amen. Arali vho rabela thabelo yeneyo, ri a khou vha ṱuṱuwedza zwa uri kha vha ṱoḓe kereke ine, ngauri vhone zwino vho tshidziwa, ine ya ḓo vha ṱuṱuwedza kha mafhungo e vha pfa, na hafha Murenani vha shavhela hone, tshivhi tshavho tshi si tsha vha wana. Ngauri wa shavhela Murenani, tshivhi tshau tshi tshi vhona Murena a tshi tsha u ita tshithu. Khou vha ṱuṱuwedza uri kha vha ṱoḓe fhethu hune vha nga kereka hone. Nṋe ri henefha Tshifulanani, arali vha khou nyaga u ḓa, arali vha tshi dzula henefha vha tshi ḓivha Tshifulanani ndi gai, kha vha ḓe. Ḓo vha funa, ra vha ṱhogomela, ra vha fhelekedza ḽiṱaḓulu. God bless you. Ḓo vha vhona Swondaha i ḓa, arali Mudzimu a tshi funa. Bye bye.